Amasan hiche YouTube channel ve jouse nabonun chibai. Tuhin Esan gal a kona het dia pha ti topic mangchan point 10 ana houlim utin, akhatna dingin, khoneo chacha chen lou ding ti. Khoneo chacha chen lou ding ti hi ipu ipa teu khanga pat a ina het u hitan. Ipu ipa teu gamleng mi ana hi lai uva pat in, khoneo cha cheng ho hi ana safe pouvin. Galmi, gallu salu ana kilah to lai in jong ana kisafe pon. Ukeng nite toh ikidou lai uvin jong ana kisafe pon. Tu chungin jong khuti bep ma hin. Tu chana hi chihna inei thei lou hi thil kidang tah khat jong hin. Haosa vaihom thanom hi jia, ahilou le haosa pu hi ding jia, ahilou le lampi chom chom, job card ho thil neo chacha phatchomna ding dei jia hitia, khoneo neo a ichen hi phatchom louna tamtah umin, tua ukeng nite banga hi tamtah tah kicheng le, tu chung boina ito ho, phabep khat abonin vang kati pon, ijat ham khat hi, tu chung iboi banga iboi lou diu ahi, ti jong isei nom hintin. Tu chung Esan te toh ihung kidou hi, chihna nei u hitin, mabanin kholen tah tah, alhom pen in kho khat a 100 na in 150 te kicheng hen lang hile, galdou jong nom intin, genthei hahsa kithopi jong nom intin, inchen, khochen jong nom dingin, aban le ipi ipi ham government langa kona development fund ahilou le ipi scheme ho ipi ipi ho hung jong le, mu bailam ding ahi ti, point number 1 hung kidiscuss te hintin, khoneo chacha chen talou ding, in tamtah tah, in tampipi chen ding, alhom pen a 150 teitei chen kikot ding. 150 chunglang chu ahile atam lai chan a apha cheh ti ding hi mai in. Number 2 na, galmi te toh chengkhom, galmi lou chu tohkha lou ding. Hiche gal kinei phat le hin, boina pipen khat jong ahung hi jin. Tu chung Esan te toh ihung kidou sung uva, iboinau tamtah aumin. Ga het thei dingin, Leimakhong a Naga te in khat ahung kihal khan, lakh 20 ham khat eileusah uvin, hiche chu malcha pom, malcha mu chohna ding sangin, hiche langa dingin sum akidongin, hiti hin, ajeh chu, hiche sum akipeh lou a le amaho toh jong boi thei ding dinmun in ahung umin. Hiche jeh a chu, galmi hilou, galmi toh chengkhom aum a le, hiche galmi hilou pa, ama tohkha louna dinga, galmi te in ni le thum ham kahepoi na, ijat ham khat ke, ipi jat, ijat kahepoi. Hiche ho itohkha lou, hal lou ding ahi jongle, hal lou jeng ding. Hitia hi khat ilhahsap jep u ham na. Hiche ho jeh tah in jong tuhin, boi lai ten jong ana kisei jin. Hitia lim ho kithot lele lou ding, lim ho viral sah lou ding, ana kitin, lamkai hon, Kuki Inpi level chan ahilou le, KSO level chan in jong, press release ho ana um jingin, hinla koiman ana sa pon, tuin anunggu ihin toh pan tauvin. NIA ten mi mat dingin ahol uvin, lim a konin mi akiman jong aum tan, hiche hoa kona, chih thei ding. Chihna a nei ding, mabana nungbol talou ding. Akibolsa chu akibolsa hitan, tui kibungsa nunglo kit theilou tobang ahi, lim viral ho hi a viral ahitan. Hiche hoa kona chih thei ding. Abang khat deh deh in galkapna, galbolna, galmite kibol dan, in kihal dan ti ho. Hiche ho, YouTube channel chan gen abol uvin hiche ho hi, nampi a dinga ichan ham khat a boina hung um thei ahi ti jong het dinga pha hintin. Aban le, namdang te lunghanna thei imacha bol lou ding ti hi. Namdang te kati chu, hiche gal a jao lou ho na, gal a jao lou third party ho lunghanna thei ding, lunggel tongkha thei ding, natoh lou ding ti khu hin. Hiche hi, tuchung adeh in, tuchung gal in, tamtah ina toh uvin, thil ibol jongle, silent tah a bol thei umin, gal lai tah hi phat le hin lhangphong tah a bol ding hi aum be pon. Tua hi Lamka le Kanggui lang i kijop bat nau lampi. A ke khat German Road i tiuvin, a ke khat Tiger Road i tiuvin, Tiger Road di di bang hi inauguration ho thupi tah in a kibol in. Hicho jeh in a chaina langin boina i hin to uvin, i lampi teu a kikha in, i chan ham khat in boina i to uvin. Hichi inauguration kibolna, a songphu ho, ti dam na ipi pi ho, signboard ho kisan chan geiya ladoh in a hung um in. Hichi thil kilom lou tah khat ahin. I bol a i bol ngal le ven jou di, do jou di, dal jou di ahile chu hin tin. Hinla, ina het sa sau jong ahin, U Kengni te hin, eiho hi gam mi tah tah ei gel lou. Lou san, na, amaho gam a cheng tobang. Amaho gam a lou lou a cheng mei mei tobang. Ahilouva le, gam tah tah neilouva amaho gam a bahar a pe a ga cheng tobang a tuni chana i gel u hin. Hichi kah la hin eihon lampi kisem vang, phatah in gel leu chun. Lampi hi ahung um til a koiman ima sei, imacha asei lou hin. Lamka pat khat ahung in, Kuki mun area hin jot pa in, Zojang te a jot pa in, a che suin, chapan in Leimakhong area a lut suin, Kanggui lang a lut in. Hichi a ke khat tobang, a kilometer ga kiti hi jong le na. A ke khat tobang hi German Road i tiuvin, German Road lang hi aha boi di, aha boi be pon. Khat lang hi Tiger Road ahung kiti a, inauguration ho, video ho ahung viral le, U Kengni ten ahin protest ahin bol pai uvin, keiho gam ahi, adu da ahi, tia hung kiboi le. Last langa i chan a i boi ham ti jong hi soh kei uvin. Hijeh chun, hicho hi abol hon jong ahet lou hi pon, hetna sasa kibol jong ahin, ipi jeh pen tah kibol ham ti vang het ding ahi pon, hinla, hitobang ho hi, galmite hilou. Galmite gam ahile chu kipum toh kha lou hin. Hijongle third party gam ahung hi phat le, i bol a jongle silent a bol a, lampi kibol a, lampi jot ding, hitia chu enjoy jeng ding na. Min pi ngai khel khel lou. Min hi nomenclature hin pi pi jongle, min hi hal khat ki control jep ding apha hin. Aban le, milham ho toh galkap ho pankhom jeh jong het ngai ti khat aumin. Mun khat a, eimite hi mun khat a gal kon dinga che phat u le, alom lom a, alom lom a, thal toh, ipi pi toh, galkap ding alom lom in akiche jin. Akimat phat le, alom lom in akiman jin. English te proverb khat in, na atui jouse hi, abom khat sunga koi hin, ati khat aumin na. Atui chu akeh thei hin, abom khat a na koi le, akeh le, abon a keh hin. Abom chom chom a koi le chun, khat akeh a jongle, khat ana save thei, ti khat aumin. Hichi toh kilhon a, example a kahin pe nom chu ahile, Khoupum na, Manipur a Khoupum area kana um lai jin, tua ZUF te lamkai, amin vang chu la dau tin, ZUF te lamkai, NSCN IM a ana um lai a, galbol them tah a ana kisei, ama hi agalbol dan khatvei ahin sei kha uvin. Mun khat a pat a mun khat chan ache ding phat le, lamkah la security force ho aum le umlou hetna ding tin aman numeite hi bengkong apohsah in asol masa jin. Hichi phat le hin ama anung a che ji tina. Bengkong kipoh a che pai pai thei u le imacha um poi tina hin ama hi anung a che ji ti hin code word tobang in asei uvin. Hitobang hi eimite jong esan te thilbol dan imu uvin. Thingnoi ho thal toh kiman chan gei jong ahuhdoh thei u hin, mi atam jeh uva. Eimite hi ilhom mama uvin, adeh in Tuileng area lang na, Zoulen kiti lang ho, Phaileng mol Lhangkai ho, boina ahin to phat u le, mi alhom uvin. Kho ni kho thum ahung kisuhto jongle, mi alhom chacha hiuvin, security force ho anang jou ji pouvin. Hicho hi halkhat galbol dan. Ahelou hon, ahete doh ding, aheten ahelou ho hil ji ding. Min thuhilna ahin nei phat le, thuhilte, mi thuhilna ho hi ngai ji ding na, ti ho hin tin. Abanin, SF na, security force ho toh kinoto phat le numei hon ipi ipi bol thei ham ti hi direct in chu, direct in sei dau tin. Esan ten nupi la na tiu. Kal ana do lai uvin, ipi achoi uvam. Malcha pom, malcha tui akichoi uvin, sepai te amai lai ten athepi ji uvin. Abanin Mizo te MNF phat lai chun ipi bol uvam tile, MNF phat lai ana kisei son na, ana kisei son, imit a, imit a kimu vang chu hipon hinla, ana kisei son, word of mouth ahin. Army te hin, numei te hi aha suhgen thei uvin. Rape abol uvin, aban le, ipi ipi ham ten abol uvin. Ahile, sopi Mizo numei te chun ipi bol uvam tile, army ten rape kibol chu anop lou uva le kithat thei. Hitia tulai banga human rights ho ipi ipi ho um nailou ahin na. Hiche lai phat chun rape akibol phat le, akibol sah uvin, akibol lai tau le, army ten Mizo numei te chu rape abol lai tau le, Mizo numei te chun malcha pom avui, malcha pom na, malcha pho avui akipu uvin, hiche chu ai khat, sepai te i khat na chun anupi ji ve kiti bang. Hiche tobang lai na hi, eimi ten, nupi te SF ho toh na, security force ho toh kinoto phat le ipi ipi bol thei ham. Hiche teni a ko, hiche Esan te le Mizo te example kasei, kahin lah na kona, halkhat idea nei thei hin. Hicho hile. Hicho chu, ajeh chu thal ahung gin le, thal ahung gin kiti chu amahon jong thal ahin manchah thei u hin. Thal lou, adang ipi man thei ham ti hi het dinga pha tia kagel hin. Abanin, ichennau kho ho, ichenna kho ho veleu hen. Esan ten anop nop danin drone toh survey ahin bol uvin, anop nop danin ahung thei uvin, hicho hi, tu episode masanga kana sei to banga, NSCN IM te ahat lai tauva, army te toh ana kidou lai uva hiti lou hin. Gamla thingphung lentah tah uma, gophung thingphung mang jeng jung jeng hin. Hiche phat lai chun radio set tua Motorola set ho jong hitia kihouna thei tah tah ana hipon. Ajeh chu, hiche radio set kiti line of sight na, line of sight signal amat ji hin. Thingphung ho ipi ipi ho ahung tam phat le hi, a line jong sao ji lou, a range jong chomcha cha hung hi ji, mol le lhang a um le chu ache lou ahi jengin. Hitobang chun eimite hi tu chung hin ichenna kho ho hi akihal masangin jong khogem nung abang jeng tan. Khosunga thingphung um talou, gamla a thingphung keh talou. Hiche la hi neldi gam tobang, thinglhanga neldi gam tobang in icheng uvin. Hicho jeh a jong hi halkhat igal bol u hi dih thei lou jep ham ti hi kagel in. Ajeh chu, masang lai tobang in tua ga gel dingin, eiho igam uva pat a Nagaland ihung phat le Kohima dung na, Kohima iphah masang ahilouva le Kohima area, Jakhama area lah dung a hi lampi kom lah a thingphung lentah tah a um dan. Hicho tobang igam u hile, thinglhang mi, thinglhang, thing le go tamna mun a hi esan ten ipi lo thei diu ham na. Hicho hi het angai jin, at least ikhosung u le khokim khopam, khokim anai la hi thingphung lentah tah pousah ding ti jong hi galbolna dinga phakhat hung hithei ahin. Abanin, namdang ho tohkha lou hel ding. Achung langa kasei chu le chenkhompi ho hin. Tua namdang ho tohkha lou hel ding katina chu, hiche hi adih in Kanggui lang hon atuh uvin. Ukeng nite atongkha jiuvin, ngaidam thumna kihouna aum jin, warning eikipe jin, abang kom le Senapati lut thei lou, bazar lut thei lou ding ti hung um jin, abang kom le hung kipan dih dih tobangin aum jin, hicho hi chih thei ngai jin. Manipur a hin nam thum chengkhom ihiuvin na, eimite le Ukeng nite le esan te hin. Hitia hi, eiho dinga hi, imel ikivet le kihe jeng thei tobang hin. Hiche hena sasa, namdang ho mo tohkha lou ding. gal ni kinei, gal ni mo nei theina bep ahi ti jong het ngai jin. Hichi tobang a, hichi tobang ho a kona kivendoh na dingin, lamkai ho thusei ngai ding, lamkai ho jong achih thei u angai jin ahi. Abanin, eiho sung thu hi social media mo thethang jing lou ding. Eimite hi, "Hello guys," ahilou le, "Vo ka nam mite," adu da tin, hitin inop nop i thethang jing uvin, abang kom le eiho a dinga kipallhuhna ahung hi thei jin na. Eiho sung thu, eiho kitomun ho hi, ha sei be lou ding. I sei uva jong le, hichi i kiseina ho, vohsa i kithatona ho ti dam, cha i kiomtona ho ti dam hicho hi record kibol da le, aphatna tamtah um ding ahin. Aban le, eiho le eiho kikah a, hitia kiboina neo neo, neo cha cha ho hi, press release i bol di jong le, eipao vin kibol le, galte a dinga hi halkhat, het ha jep dam ti jong ngaidan aumin, abanin achaina dingin, lamkaite thusei ngai ding. Lamkai khat ahung hi ahile, mi khat lamkai khat ahung hi ahile, athusei ngai ding. Athusei i ngai lou ding ahile, lamkai a pansah lou ding ti hi hin. Galkap khat jong lamkai thusei angai lou ahile, gal jou thei lou hin. Gal jona ding, gal bolna machalna ding ahin lamkai thusei kingai ji hin. Lamkai khat in thil jouse hi anoiya ho mipite koma hi phatsea, abona hitia explain abol thei ji lou hin. Aman, ama level a adih e ti khat, adih e bol ute ati khat hi mipiten, jui jeng di, bolpi jeng di, na. Adih poi, adu dai te, i kinel nel u le, i kinel kah uva hi galten ei bulu diu, ei jo thei u hin. Hijeh chun, lamkai lhen dan them utin, lamkai khatvei i lhen uva le, ama akikhel toh kah in athu nung utin, ama thusei jui ute ti. Hicheng hi, tuchung Esan gal a kona point 10 het dinga pha le mabana chih thei ding, ajeh chu gal jong akichai hi nai pon a, tu dinmun a hi no war, no peace tobang. Gal um labang, umlou labang. Akilem phat phat le hung mo um thei phut ti tobang a um ahin. Hijeh chun hicho hi, tua thingphung ti chu, tua thingphung, gophung ti chu, tua one, two, three a gabol thei pon. Tua point 10 kahin sei ho lah hi bol thei. Bol thei cheng bol ding, bol thei lou cheng long term a ol ol a bol ding ti hi chomcha i houlim thei e, kipah e.